Good afternoon, fourth grade. Please open your pupils book at page number 82, Unit 8. The title of this unit, The Incas, شعب الإنكا, a message for the Inca king, رسالة إلى ملك شعب الإنكا. I want to read the lesson in the first page, then I want to explain this paragraph. راح أقرأ الدرس وبعدين راح أرجع أقرأ وأوضح سطر سطر. Please listen to me and point. استمع وتبع على كتابك أفضل. Okay. It was before dawn when Poma heard a voice. "Wake up, Poma, wake up," somebody whispered. Poma opened his eyes in the dim moonlight. He saw the face of his old teacher Puma. Poma sat up in surprise. "Shh," said his teacher. "Don't speak. Get dressed and follow me." Hurriedly, Poma put on his tunic. The other boys were sleeping. He stepped quietly past them and followed the old man outside. As silent as shadows, they crossed the courtyard and entered the great hall. Poma's teacher led him towards a small doorway in the hall, where part of the palace. Suddenly, the old man stopped and spoke. "Listen, Poma," he said. "You are the youngest messenger in the palace, but nobody runs as fast as you. You are not yet 17, but you are as brave as any man. Now you have an important task. Come." Poma followed the old man through the narrow doorway and along a short passage. Then they entered a large room where lamps burned brightly. The golden walls glowed like the evening sun. Two men stood near the doorway. They were talking quietly. They stopped when they saw Poma. Their tunic were fine wool with delicate patterns of gold. These are important people, thought Poma. Now I want to read and explain this page. It was before dawn when Poma heard a voice. "Wake up, Poma, wake up." الوقت قبل الفجر، before dawn، قبل الفجر. سمع بوما، هذا الولد، this boy اسمه بوما، سمع صوت. هلا voice معناها صوت إنسان، لو كان sound معناته صوت مش معروف، ممكن يكون شغلة وقعت، ممكن يكون في حيوان عم يصدر صوت، لكن voice معناته صوت إنسان. Wake up Poma, wake up. الجملة كانت اصحى يا بوما، اصحى. Somebody whispered. Sorry. بقى شخص معين عم يهمس، عم يهمس همس. Poma opened his eyes. فتح بوما عيونه in the dim moonlight، في العتمة أو الضوء الخافت. He saw the face of his old teacher. رأى وجه معلمه القديم. Poma sat up in surprise. تفاجأ بوما وجلس ب يعني بتفاجؤ. بلش يحكي teacher، عم بيسكت فيه وبيهدئ فيه وعم بيحكي له وعم يحكي له don't speak، ما تحكي. Get dressed and follow me. البس والحقني. Hurriedly, Poma put on his tunic. لبس ال tunic. هلا لباسهم كان التقليدي أو اللباس المعروف عندهم زي اللباس طويل، زي ما هو ظاهر بالصورة، زي العباية بتكون طويلة، وارتداها بسرعة. The other boys، الأولاد النايمين معه كانوا كلياتهم لسه نايمين. He stepped quietly past them and followed the old man outside. صار يمشي بهدوء وكان يلحق بالرجل إلى الخارج. As silent as، في لحظة هدوء وصمت، shadows, they crossed the courtyard and entered the great hall. وظلالهم كانت واضحة في الصالة الكبيرة. Poma's teacher led him towards a small doorway in one corner. Messengers didn't usually go through it. بلش teacher المعلم يدل بهما على طريق يدخل منها، وهي الطريق بالعادة ما بيدخل منها هدول ال messengers. هلا شو يعني messengers؟ في هذا المكان الملكي أو البلاط الملكي في موجود مجموعة من الأولاد بيستعملوهم زي مراسلين، أو بيوصلوا الرسائل إلى الدول المجاورة أو الأماكن المجاورة. وكانوا بالعادة هاي الطريق أو في بعض الأماكن ما لازم يدخلوها أو يعرفوا عنها. هلأ دخل هذا الولد مع هذا ال teacher the rooms behind the hall were part of the palace. Suddenly the old man stopped and spoke. فجأة وهم ماشيين توقف هذا الرجل العجوز وبلش يتكلم. Listen Boma, he said. حكى اسمعني يا بوما. You are the youngest messenger in the palace, but nobody runs as fast as you. أنت أصغر مراسل أو أصغر شخص بيرسل الرسائل عنا في القصر، لكنه ما في حدا بسرعتك. No, no, but nobody runs as fast as you. معنى الجملة أنه ما في حدا بيركض زيك. You are not yet 17, but you are as brave as any man. لكن وكمان أنت ما تعديت عمر 17 سنة، لكن شجاعتك بتوازي شجاعة رجل بعمر أكبر منك. Now you have an important task come. أنت الآن عليك مهمة مهمة جدا، أو عليك أنك تقوم ب مهمة، الحقني بدي أخبرك عليها. هلأ بوما عم يحكي بوما followed the old man through the narrow doorway and a long passage. في ممر ضيق دخلوا منه. They entered a large room. دخلوا في هاي الغرفة الضخمة. Okay. Two men stood. Okay, they entered a large room. طبعا الأضوية المشتعلة أو الشعلات النار، the golden walls، الحوائط الذهبية، like the evening sun، وبتشبه كأنها شمس المساء. Okay. Two men stood near the doorway. كان في رجلان واقفين على بالممر. They were talking quietly. كانوا عم يحكوا بهدوء. They stopped when they saw Soma. توقفوا عن التحدث لما شافوا بوما. Their tunics were fine wool with delicate patterns of gold. طبعا لباسهم كان واضح عليه أنهم أغنياء، بيحتوي على الصوف والذهب. These are important people, thought بوما. بوما اعتقد أنه من لباسهم إنهم أكيد أشخاص مهمين وأشخاص أغنياء، واعتقد إن المهمة شيء يعني مهم جدا أو مهمة صعبة أكيد رح يكلفوه فيها. Okay, let's move to the next page. خلينا نروح على الصفحة الثانية، page number 83. I want to read again. Listen and point. استمع وتبع، وبعدين راح أرجع أوضح سطر سطر. Okay. A table stood in the middle of the room with a gold chair next to there were silver cups on the table, but the chair was empty. Boma heard his teacher say, "This is the boy, Prince Orko." Orko, okay. A tall man appeared from the shadows. He wore a heavy cloak, عباءة ثقيلة, over his tunic. Bands of gold circled his head and his arm. A collar of gold and rare jewels was around his neck. He beckoned to Poma and the boy stepped forward. The prince looked carefully at Boma for a moment. "You are strong," he said, "but you must be clever too. You make sorry, you must take a message to the king. You must remember every word." He leaned or leaned forward and spoke clearly. "Repeat," he commanded. Poma repeated the message. The prince nodded. "Now go," he said, "and don't fail." Puma left the room and ran back through the hall. He crossed the shadow or shadowy courtyard and ran out onto the road. Then he ran straight on out of the city gates towards the forest. "I must not fail," he repeated. "I must not fail." I want to read and explain. راح أقرأ وأوضح. A table stood in the middle of the room. طاولة في منتصف، زي ما واضح بالصورة الأولى، في منتصف الغرفة. Okay. With a gold chair، وكرسي ذهبي. Okay. Next to it، بجانبه، there were silver cups، وأكواب فضية، silver. هلا كل اللي عم يحكوا عنه، okay، موجود بالصفحة الأولى، يعني الكلام بالصفحة الثانية، لكن الوصف موجود لسه الصورة بالصفحة الأولى، لكن هو في الصفحة الثانية وظاهر عنا ال silver cup here، في عنا كوب من ال silver. But the chair was empty. كان الكرسي فاضي، ما حدا جالس عليه. Puma heard his teacher say, "This is the boy prince Arko." هلا عم يحكي، فجأة صار يحكي المعلم: "هذا هو الولد يا أمير." A tall man appeared. ظهر الأمير اللي كان بيتحدث معه الرجل أو المعلم. ظهر الرجل طويل from the shadows، من الظلال، فجأة ظهر. He wore a heavy cloak. كان مرتدي العباءة الثقيلة. Okay، عم يوصفوا إيش كان عم يرتدي. Over his tunic، طبعا فوق العباءة اللي بكون لابسها. Again band of gold circled his head and his arm. وكان في حلقات أو حول رأسه من الذهب وحول ذراعينه أيضا. He okay and jewels was around his neck، وحول رقبته أيضا. He beckoned to Puma. The boy stepped forward. The prince looked carefully to Puma for a moment. صار يتطلع طبعا على بوما هذا الأمير، وبعدين حكى: "You are strong." على طول حكى: "أنت قوي، ظاهر من بنية جسمك، but you must be clever." ولازم كمان تكون ذكي، يعني القوة لحالها ما راح تكفي، القوة والذكاء، القوة الجسدية والذكاء العقلي، أكيد الاثنين لازم يجتمعوا عشان يؤدي المهمة بنجاح. You must take a message to the king. لازم تأخذ هاي الرسالة للملك. You must remember every word. لازم تتذكر كل كلمة. هلا اللي بدي أحكي لكم إياه إنه كانوا هدول الأولاد اللي عم يبعثوا الرسائل ما كانوا يبعثوا رسائل مكتوبين برسالة زي هيك وبتكون بياخدوها مثلا وبيبعثوها، لا، كانوا يحفظوا الكلمات عن ظهر قلب ويروحوا يخبروها للملوك أو للشخص اللي بدهم يرسل رسالة له. إذا كان يحكي له: "You must remember every word." لازم تتذكر كل كلمة. He learned أو he leaned forward and spoke clearly. "Repeat," he commanded. Puma repeated the message. كان عم يلقي عليه الكلمات وكان بوما عم بيعيد وراه. The prince nodded. حرك رأسه وتأكد إنه بوما شخص ذكي أو ولد ذكي وما راح ينسى. "Now go," he said, "and don't fail." والآن اذهب ولا تفشل في المهمة. Puma lifted the room and ran back through the hall. He crossed the shadowy courtyard and ran out onto the road. خرج طبعا بوما من الغرفة وكان يركض. Then he ran straight on، وبلش يروح بشكل مستقيم خارج المدينة أو خارج بوابة المدينة، out of the city gates and toward the forest. وكان يردد كلمة "I must not fail." He repeated, "I must not fail." وكان يعيد هاي الجملة: أنا ما لازم أفشل، أنا ما لازم أفشل. Okay, now the homework is you have to copy this paragraph and this paragraph to here. Okay, you have to copy these paragraphs، هدول الفقرتين تقريبا، and find the Types of speech اللي هم noun, verb, adjective and adverb from this page، من هاي الصفحة فقط. إذا عندك two homeworks، عندك واجبين، تنسخ المحدد هون وكمان تستخرج أقسام الكلام زي ما تعودنا من الصفحة الأولى فقط. Okay, goodbye.